Los sonidos de la casa. En mi casa se producen muchos sonidos. ¿Me acompañáis a conocer algunos de ellos? ¿Habéis escuchado ese sonido? Están llamando al timbre de la puerta. Ahora vamos a escuchar el sonido del reloj, que es un objeto que marca las horas. Por las mañanas siempre me despierto con el sonido del despertador. Para secarme el pelo utilizo el secador. La ropa la lavo en la lavadora. Para limpiar el polvo del suelo empleo la aspiradora. Y cuando como comida japonesa, este es el sonido de los palillos que empleo. ¿Cuántos sonidos hay en mi casa? Espero que los hayáis aprendido. Ahora vamos a jugar al juego del oigo oigo.